He. Hing khe ba chung ha dapha kau le de. Tini chung Christian rao ni tuiphang ni bsing yo moinai yama ni kau rinaiha ong thanng khe, aboro no chung lam kromo. Abo no tuiphang le brekhe ma ja. Tuiphang le gabur dei ong ni nangmo jora tong ou. Gabur mo le chung mchi ou na, servant hingmo na. Bung le kau rinaiha pho ong ya, thonaiha pho ong ya, tuithe yagnaiha pho ong ya, tuithe rinaiha pho ong ya, samung bagraha pho ong ya, yakgu lanaiha pho ong ya. Himba tuithe ye tuidulnaiha se. Aboro se, aboro se chung mchi mai nai tuiphang le tma ja. Ada tuiphang khe sudu kau bai khe kau ri ye, being no tho ye samung khe ri naima. Bung abo boro khe, abo tuiphang le bung se skang baihkhlai ye, phai di, phai di hing ye tuidul naima na khe, tuidul ni bo abo se khe nai. Tuithe nai mo pho abo no. Tuithe ni khe skang hing se khe, beno se uklau bo ruh ri le khe. Abo dei ma se chini Christian rao ni tuiphang ongma ni mmung le. Khe ma to ha ni tuiphang le abo dei ya. Taoh siphai rao jobori choungha se. Ang no keha skang ni so kau se na samo. Ma mloi phi wa hing kha bo. Bo, taoh askal yo jang chini sang tongnai rao, brao khe. Akhe samo ktamai khe jepho msanai chungram ba. Bodei ma jepho, achouhthai no le, jang tola tuinang se bodei ma zaga kua khe se jepho chok chok ting ye msamai khe se sramai hing choung ou. Abo se, abo Isor kau ke, sanai keha samo kau bai le nung ya hing kha bo ma uaingsouhmo khe. Tuiphang rao le, siphai rao le, ktor rao le msa ya. Je abo constable. State, state se msa ou. Parade khenai rao le khe state se khe. Jemon boro bla khe athuh khlainai rao le parade khe le khe na. Je abo bodei ma V khe ma rao se parade ba ma khe le khe. He, abo dei se ktor rao, deacon rao, tuiphang rao le, jemon ni khe, usom rao dei khe, akhe msa tong ya pho, brao le brao ni samung wo thih khe tang khe, brao le sram no. Chung sramo no rwtangmungma se gothi hing bung samung kau na. Msamai yang khe, chini thing wa wa khokchoimo souhphai ou. Sramo kta souhphai khe, usom rao khe bo sramai, somoi yo pho, somoi ya pho, prarthana khe mchoi girja rao wo thanng ye gan rao rcha ye prarthana rao khe ou, ma ma khe ou khe tuiphang khe aboro juru phe slái ya, tui the slái ya hing khe, tuiphang rao no khe tola khe nuhkhlai tha. Tuiphang rao le srai ya, achai kta ong ya, kma kma ong ya hing ye. Arpho, aboro chung se ma le, abo dei khe hingnai rao, brao sramo sahchouh se baluh ya thao. Abo sramo gboi le boro wo msamo abo chouh ya. Sramo gboi le khaphang bai srai khe Isor no nuhmo. Khaphang gboi daoh daoh bai khe Isor bai khe krunglaimo. Abo se. Abo no keha pastor no broima keha phone khe ni. Ei, achu pastor, ale tre girja si ya hing ye phone khe ou. Pastor khe sa, hai, ang kauma kmang thanng na mi. Khe abo broima khe sa, ko girja ha pho. Girja khe bo mtoi krena dei khe, jemon ni pusaoh naithao naithao, mlihkhloi, muhkhang plaster khe jemon ni, mo pho pap samung tangmo kroi, ongthao khe, groi namo girja wo hah ye, o, baihching achouh khao ye, sese sasa khe kauma rao salai ye, mobile rao sephih khao ye, phathar wo akol khe bo chai ya. Bodei ma rao bai le girja pa hah si ya hing ye pastor no sa pho. Khe pastor khe sa ha, ang kauma jepho nung girja hah ya tong na pho, nung abo dei khe, tre par hing na ni pho, aini kau skang na gra di hing ye pastor bai khe, khe a broima khe sa, ma khe nai pastor. Khe pastor khe sa ha, toi khurinoi kplung si ye, abo no ksaih ya ma khe girja no waitham tingkhouh di. Ang pai khe ang no uchih saphi di. Hing ye, abo pastor khe abroima no sa ha. Khe abroima khe pastor kau la ja ye, toi khuri ni kplung. Ekdom jit jit khe khe ye, abo no akhe tui ye, girja no wai thang tingkhouh pho. Thoh pho ksa ya khe no, tikna khe khe, yapri sema rao pho tikna khe mang khna. Akhe tui ksa khe ya no hing ye, toi khuri kplung ba. Wai thang tingkhouh pai khe pastor no phone khe. Hei pastor, je nung samo dei no thoh pho ksa ri ya mani toi khuri kplung no wai thang tui ang tingkhouh ha. Tale tma khe nai. Khe pastor khe bung no sa ha. Hangkoma nung abo dei khe tingkhouh ye tong phuh wo, being mobile sephi tongmo rao, being akol hamya ong tongmo rao, being sejalai tongmo rao no de nuh hing ye sung ha pho. Nuh ya, mang bo ye, hing ye sung khe. Abo toi ksa ya nung ye tikna khe ye ongma tong thing yo, being mobile de sephi tong, being akol chaya de ong tong, being sejalai de tong, ale nai pho naislai ya. Ye, sa khe, pastor khe sa. Hei, kau bai no hangkoma. Being kma ong tong, being kma souh tong. Abo le nini business ya, nini nung chinta khe mai ya. Asol le nung bai nini kcharai, nung bai Isor krunglaimo se ham nai. Hing ye sa khe abo broima mchi ye, o, kau bai no. Ang ba being no sroh nai se, being brekhe tongpai, brekhe chápai, being no nai se ang ba hakphi tong mi. Asol ba ang bai Isor se krunglaimo ha nam le khe. Being bai ang ba ham ya le girja wo. Being bai ang mondoli tong mi ya le. Ang bai Isor bai krunglai ye, nang pho Isor ni yapha khui ye souhmai nai bo panda wo, bini boi pastor ma le hing ye bung pho mchi ye. Girja ha ya tongnai hingmo rao le phul bung thanng ye, te phuh le bung girja kaham no ha tha. Taoh askali yo khathoinai rao, being no nai ye, being brekhe hing, being brekhe tong, abo nai ye chung hing khe le yakoung no chung khu nai. Asol chung nai hingma le Isor no se. Isor bai ang se krunglai nang mi. Bo mondoli, ha ni mondoli mani bo ye, boitala pho tongnai, boitali pho tongnai, gunda pho tongnai, nana rokom brouh juda juda tongnai. Abo brao tong mi hing ye brao hakphi tongmang ya. Asol le ang bai Isor krunglai khe, abo se Isor hambai. Abo ye, bo purthimbi yo le, joto se Jisu Khristo brekhe kau khe la sa kamo. Gom bai gom yamo pho pal no achailai nai. Arphuh khe nang ra phuh se juda le ong thanng ou. Ano pal no tola wo tongnai se ha. Ang bai khnang phuh wo bthai ra lamo. Aboro ang mai si ya hing se chung chinta khe mai. Boro being mobile de sephi tong. Phathar wo akol hamya girja khebu akol kaham khe de phnuh tong, abo le ang chinta khe mai ya. Ang Isor no khathoimo, aini khathoimo baire ma osola nai ya bo no le. Hing ye abo no ma, taoh askali yo abdin ma being no nai ye hingma chung boi mi, abo no rao mondoli pho rao mai ya, chungmo. Abo ye bo tuiphang thaiskuhma chung snunglai ha, taoh 12ta ka thanng mi, ada le chung imang rao nuhsla thanng bo ye. Thekama le asuh jora wo chung snung gramaimo ong sing khe, bo the tini chung snunglaimo, chini joto saka Isor saka thou. Taoh wo chung joto bahcha ye Probu prarthana sa ye te samung kroi tang khe. Nini mmung kthar hing ye kha ya thou. Nini ha ro phaisi thou. Nini murji bai kchuha wo dei ro ha wo phaisi thou. Tini chung no chini salboi nangmo chámung no ri di. Akhe being chini thing deramo rao no chung karmaimo dei, chini deramo rao no pho karphi di. Akhe chung no solemo ta khlaisi di. Himba hamyama ni chung no tuikhouh di. Tma hing mi, ha bai, phaing bai, akhe chung bai joto se chung ni se. Amen. Ni lengra nai na chá ta. Kauthai no suru khe lengra na. Mano nai, mano nai, samai ya khe.